Shalom, horas mari kita damang dainang rumah sahur siau di dia bita maringanan. Tabara di maruaru pikiran talau tumangiung kata di debata jami tadi minggu papitu hodung tritatis alani matangiang. Debata jauh para sirohana sumuru mau lihat tema di pasar rohanami Tuhan dia siroham nama Tuhan kami. Ditikio Tuhan naik tangi monon nami mahata. Ojahan ni hapor siau nami. Uka proharu pikiran nami asa manula jalan barbarkui kata. Ibagasa Yesus matanya kami suram sasapun. Amin. Kenamang dayang masa rosiaon tupuk jamita di mingguta minggu babitu untuk tritatis iman atau surat di Efesus bidu 2 mamuka saya ayat 1 saat ayat 22 jahama dihita tabayuti di bayani hamu si Filipi hujan terkuar naso personato diguar akan naso somal didok personato napatupa di tangan disibuki ingot hamuma dan perjabar di Kristus samu uji di badian di harajawan Israel doang jalarang taruri di akka perpadanan baga-baga suada sirimon jala suada di batari kamu ditambah Allah yang bermain di bagasan Kristus Yesus Tuhan jala dau pihamuna jolo gabi di pajonok mudar ni Kristus itu hamunuan ai ibana do parrameata dung di pasada da duai jala ditantangi dopi parkolangani iman musuh ai di bagasan daging da do di loha ibana patiki ima akka tona do aturan asa ditoppa di bagasan dirina da duai gabisa da jol malaikat pajonton nami jala di padinggat dona duai di bagasan daging dasa sadai gede baka binayan misi lagi ai di sido di pusa ibana hamusun tungi Roma ibana mamarita ho dame di hamu akan adau dame nang di akan adau ai marhite ibana adong rodalan manopot amai dihita na dua ragami di bagasa sadatorti asadada beyak kapai sholat manang pangisua amu akka dongan sara jauh hakon akka nabadia jala dongan sabagas ni debata ai di pauliuni do hamu di atas ujahan ni akka apostol lo panurera Kristus Yesus sendiri do batu parsui-sui di sini di bagasan ibana do martomu sabdok bagasi jala lam kata gabe coro nabadia di bagasan Tuhan di bagasan ibana do nang hamu rap di pauliuni gabe pernianan ni debata di bagasan to di ido ianggo usaha di takarona sa persiawan di bagasan Tuhan itu kata Yesus Kristus tentu molo di papulik kita dan dianggap kita donganna hacido waktu lala boy dai sasitokna ditiki masa na diperjuangkan ni Nelson Mandela ima taringo di diskriminasi kulit putih dan kulit hitam anti apartheid asa unang adong niang berbeda alai sadam nang pemarasi songonido nang dimaksud saya diodol hodo sempoyani bineka tunggal ika berbeda-beda tetapi tetap satu dipadame di bagasan Tuhan dibasada di bagasan Tuhan unang adombe akka parbulat-bulaton para singa lai saudut satah sauluan di bagasan Tuhan kamang kenang disada buat adong do persoalan alani hosom tariok tu akka mulu sigar alani hosom na macai tipu sogoro hana ala ujago dengan nau gabi hosom to hana ala ujago
beregi mana jol mana sedang gabi syukur kan pola do gabi tubuh akap perbadan pola do gabi dipapulik pola do hebat persoalan ini alai gabi dijodoh akan ada dua lahu para meong dibahen maridah sina apa sasintona tubuh damai di bagasan Kristus do pauliulion Kristus do maloha pahati keaturan nah membatasi ima jolmain asa gabi sana songoni do nang ulut na kamangin nang bola do akapar bola to bola akapar soalan ise do da paga tu ise do ita mangaluan ise do jota ta jodo paula ni asa di patu paula na dari asa di pasada akan namar soal akan namar bola manang soal nama saya do gabi ada persoalan di teman dua kitong wala ni kosong gabi dah tu ujung dari si gaida doma sulina na sampai ibai ma pangurason yototoy ma holan ebeng nay ma dapat ni deton basadok mau tu masuk di solmo ibai ima alani kosong ima alani parbula-bulato ima alani akka skisma persoalan boy doi masa di teman ibu dia boy dai jujur masa di teman ibu dia akka masa persoalan lani yang kama kenam dia dunai suara kami sasitungna di paungot si Paulus do marhite terputau ima taringot tuhuria Efesus na jolo kasih pilih ulang datar keluar personato kamu dipapulik diasingkan jala dak parjapat di Kristus na jolo di badian di harajan Israel lu nasida daktar uli di perpadanan baga-baga soada sirimun jala soada debata di tanah di nasida ilo kondisi ni uriaina jolo ilo kondisi ni nasida na jolo naso personato lu nasida naso parjabat di Kristus lu nasida di badian di harajan Israel lu nasida nazului alai nuai tikyon di bagasan Kristus dohurei jala daope najolo gabe di pajolok kuda di Kristus ilo nam nasida ido ambo nuai nate syatrukon najolo naso manada Kristus naso parcampar di Kristus naso personator naso dianggap nasida nama rasid na totong di balian di harajan Israel nasida alai muai nunga gabe di bagasa Kristus nasida puasa ala di pajolok mudar di Kristus ilo nasida ai Kristus ilo pardamaian dung di basada na dua jala ditatangi dorpi parholangani imah musoni nunga ditatangi dorpi parholangani nunga di basada nasida nunga di bagasa Kristus nasida marhite mudar di Kristus namate di hapunar silam basada nasida nasorombe halak Yahudi nasorombe halak Yunani nasorombe akka budak alai sudina saada di bagasa Tuhan ini. Sebab semuanya setelah menjadi satu di dalam Kristus. Tidak ada lagi orang Yahudi, tidak ada lagi orang Yunani, tidak ada lagi budak. Tetapi semua menjadi satu di dalam Kristus. Iro na pinadar ni turputon, iro na diodol marhite turputon, na sada onasi. Dan arombe para singa-singa. Dan arombe parbolak-bolaton. Alai isiro para mekni Kristus iro
para meho nasida gabe sahara. Alani do dihita kadonga sahabat syawam di patolang terbut tahun di lohai do patiki di pajonjong marhite silangi ngwa di loha bepati do aturani na pasikon ai aturan ni halak Yahudi molorang disunat dan di etoni gabe dongan sahara jam nasida dan di etong doi jol manasik si Filipino ala ni patik ni nasida patik ni halak Yahudi nama cai urang na aturan-aturan nasida na paholak pun holongi na paholak pun hasadau na pae par bolak-bolak atau parasingan tu jol manasik ala ni di bagasa Kristus marhite sila marhite budak ni Kristusi nunga di loha patik do aturani saluhuna nunga be pajojo marhite silangi sudena gabe partohap di bagasa Kristus sada nasida di bagasa Kristus itu benar ditantangi do pi parholangani ditantangi do pi parholangani marhite Kristus Yesus Tuhan teh itu na pinagua ni terpuk tahun tuhita salukna akaman akenan dongal sahapos ido benar dido Galate tulu ayat 20 dan mardiai berdisi Yahudi mana korik atau mana anak mata bawa mana perempuan Aisyah do hamu saluna di bagasan Kristus Yesus dan adong be bawa do perempuan namora nah pugus dohot aka Yahudi korik alainu masada be di bagasan Kristus di dok di Galate tulu ayat 22 masada be jangan adong be para singa-singan ala isi do para mehuni ima Kristusi ido benda ido kondang be pai solat manang pai sua hamu donga sahara jam di mata nunga di pauli hamu marhite apostol lo panuriang puasa di pauli marhite apostol lo panuriang ay marhite akka panuriang lo apostoli di kora di jauh di baritahon taringo tu Kristus Yesus namate humoko jong may asa sada asa sarua nunga dapatan haluau tolbe gabe parnianan ni debata ma hitang salu ido kana taberek satu tolak kaman kena hasadau do haramio di bagasan Tuhan topik ni minggu sada dami di bagasan Tuhan itu pasadamon parame hojomai na adokir perbolak-bolak na solo na sudianggap na solo alai duwai nungai pasada songoni do nang hita alak patak kamak kena na zolui adora somasu barita nauni na asik do hita na manopa akka di batabal na saya totong manibil siandalan di bata alai du dijako kita bungsar barita nauni gabe tardidi hita masuk kita tuara zon kata nunga parjab berbeda nuga sada behita di bagasan Kristus darong be parasingan sada do hita nabi na dua ni de mata kama kena kita karwa sawu di bangsa tope marasing-asing do agama suku ras budaya itu benar dia tolong bangsa tahun semboyang bineka tunggal ika berbeda-beda tetap satu dia tolong di negara tahun ima asa persatuan ini labatan na adil na makmur sana duhita dan bui marasing-asing itu nanti dolok Pancasila tadi lapanna ulang adong bentuk rasisme ima na menganggap ras nasada lebih tinggi dengan ras na asing dan bui besok ini nang di agama tapi itu benar okumene di pasada budi itu benar pergi
sarupa nang terjodoh uri danong na bongos namora di bagas Tuhan penanong parasinga danong parbulak-bulaton di tongah-tongah uri danong perpecahan danong ropaning sidabohi alai sudah sarupa do dihurei Jabar di bagasan Kristus ala nunga di parami kita di bagasan Kristus unang penong diskriminasi ala kuliatan madok gereja kita bukan eksklusif yang mengasingkan yang memisahkan dari orang lain, tetapi gereja kita adalah gereja yang inklusif yang menyatu. Nah sada nama jauh nama jakut jol mana asing na terbuka tu jol mana asing nang di ibadat tapi kedo bahasa Indonesia bahasa ni bangsa tahun bahasa nasional bangsa tahun bahasa Indonesia dalam ibadah supaya tidak ada perkotak-kotakan dan dong beperbulat-bulatan ala ini masada di bagasan Kristus ala sarupa na pinaluan di Kristus lo kita kama kena kurang naik apa soalan di tengah-tengah ini rasisme doh diskriminasi doh aka na terjadi be eksklusif na tertutup tuh kezolmanasi ido na neng silo hauta baboa naun di padame Kristus kita baboa naun di loha dorpi parkolangani nunga ditotangi ikon tapadengga do dirita asa tazakon salukna asa tajalo do ngatai nakpe marasi nakpe berbeda strata ekonomi dohot sudena ngolu tahun alaikus sada sarupa kita di bagas Kristus Tuhan taipe dida do sarupa do di Tuhan tai sudena dah marasi sada sarupa do di bagas Tuhan alani di padame Tuhan kita pakite na umare Tuhan i alani do ikut sadaro kita uriei ikut sadaro masih rupan masih amin-aminan masih tukul-tukulan di bagas Tuhan iro uriana mangulu uriana sorong perbulat-bulat kama kenang perbulat-bulat non skisma perpecahan pansingasikon diskriminasi mabahen asisi di tongah-tongah ningu di bangsa tongah-tongah ningu ni uria be boido gabe sega uri boido gabe gurang na pesimis na soporsia na ragu-ragu na marhugei alanya alai mere kudei daksara alai mere gurang angka diskriminasi doh taka eksklusif na menutup diri itu sama nasi alani itu gabe mapahin asisi kosong hoteli kosong elat tiap latih masa namu natotom manigai mulutta nang paksota nang kuliah nang buta buata di dia beda maringana taingo dada pai sholat manang pai sua kita alai nunga tarju kita nunga di basada kita di bagasan tuhatai ikon takasma pamujota parsobauta di bagasan Tuhan ikon takasma naun di parame kita asa dapat semua topik ini kita hasadau ko parame di bagasan Tuhan nunga sada kita nunga mardame alani kuliah itu mardame sadama nang bangsa tope nang dua pe mardame marsadama di bagasan Tuhan kende tahun 150 madok di basada holong nai seluruh dapur seai na tarjotu sada makili moni songon daging ni Kristusi ayat 2 ramarsi urupan ma di bagasan holong nai taradoti hasadoni di pinado muni damei
naung pinaduhuni damai kita di bagasan Tuhan ini. Osea manita tajakum Kristusi basar kita. Ai molo be warna yang berbeda-beda, tetapi ketika warna itu berbeda-beda berdamai bagak duida alai molo nunga masih osoman nunga totong masih latihan udang ma aka hamaulo nama sadingulu ni ini adong pe asingan sadar kita di bagasa Tuhan tamatongani kita amin maknanya kita debata Jakoba para sewata semua mulati di hatam maknanya kita ido tutu Tuhan usada do kami di bagasa maula walong ne roham totong Tuhan uru pipar koboi kan aso mangarok perbulat-bulat ai naung pinaluam do kami marhite naung mate hodi ngapulus lagi tunga di loa hobe nai totangi hobe Tuhan dor pipar kolangani asa sada kami macalo Tuhan lasniro hana pinatbam alani uru pipar koboi kami Tuhan asa pola kodo bangasa kami asa mangarok akka perbulat-bulat do tongani asiroham Tuhan tongani kami di bagasa Yesus matanya kami salam-salam amin. Pas